Assam PHE Minister Jayanta Malla Baruah Karbi Anglong kevang, Jal Jeevan Mission aputhak kelang chari. Samelangso alangsun kepachingthur ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan kachiningri rong arat. Assam Gramin Vikash Bank Khatkhati Branch along tangka kechepanglemdet ajok pherangke amei kangni. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen neli Sami Rani Timungpi. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong along kejun alang Jal Jeevan Mission keklem kedam kechun kechunche aputhak kahumriji aphan pura pini Karbi Anglong arongsopi Diphu along pini Assam PHE Tourism a Minister Jayanta Malla Baruah vangsi Karbi Anglong Autonomous Council lapen PHE asaikam asaiphu atum pen isi mei ingni ponlo. Union Minister Sarpo Narendra Modi pen kemang ateng ke 2024 aningkan angbong adon tin anuttin mesen kejun alang long nangji. Laso ateng rat aphan kejun alang kepiji aphan Jal Jeevan Mission rat aphan panong ponlo. Jal Jeevan Mission mate JJM Karbi Anglong along ta klembomlo. Karbi Anglong along JJM keklembom aputhak kachiniji aphan pini Assam PHE Minister Jayanta Malla Baruah Karbi Anglong arongsopi Diphu along nangpalesi Arboretum and Craft Center along JJM Karbi Anglong along keklembom aputhak chingvai tekang. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen arisong atum Arboretum along Minister Baruah nangkele pen Karbi apoho pen archosi Arboretum arlo mei dorap linglo. Alangli JJM pen Karbi Anglong arat aphan lang kepi kachetang-etji aphan saikam asaiphumar aphan pare tekang. নলযোগে পানী দিব লাগিব। আৰু তাৰ কাৰণে আমি কাম আগবঢ়াই আছোঁ। আৰু সকলো ক্ষেত্ৰৰ কাৰণে ইয়াত এইটো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত সেইটো ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কোঅৰ্ডিনেশ্যন লাগিব। আমাৰ ইয়াত কাউন্সিলৰ মূল ভূমিকা থাকিব। গতিকে কাউন্সিলৰ সকলো MAC, আমাৰ MLAসকল, MP আৰু বিভাগীয়, বিশেষকৈ PHE আৰু PNRD, মানে এই দুইটা বিভাগৰ সকলো শীৰ্ষ বিষয়াৰ উপস্থিতিত আমি এটা এটাকৈ সকলো সুবিধা অসুবিধাৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিলোঁ আৰু কিছু সিদ্ধান্ত লোৱা হ'ল যাতে আমি খুব সোনকালে এই কামসমূহ সম্পূৰ্ণ কৰিব পাৰোঁ। আৰু প্ৰত্যেক ঘৰ মানুহৰ ঘৰলৈকে প্ৰতিদিনে প্ৰতিজন মানুহলৈ 55 লিটাৰ হিচাপত পানী, বিশুদ্ধ খোৱা পানী দিব পাৰোঁ। খোৱা পানীৰ গুণাগুণটো সদায় টেষ্ট কৰি থাকিব পাৰোঁ, ভাল মানদণ্ডৰ খোৱা পানী দিব পাৰোঁ। এই গোটেই কথাখিনি আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলং পাহাৰীয়া জিলা, গতিকে ইয়াত বিভিন্ন ধৰণৰ সুবিধা অসুবিধা থাকে। বহুত ইণ্টেৰিয়ৰ ঠাই থাকে, সেই ঠাইবিলাকত কেনেকে আমি দিম, তাত কি ধৰণৰ সুবিধা লাগিব, এই গোটেই বিশদভাৱে আমি আলোচনা কৰিলোঁ। আৰু আজি মই ভাবোঁ যে আজিৰ আলোচনাই আমাৰ আগন্তুক দিনৰ কামৰ গতি অত্যন্ত বৃদ্ধি কৰিব আৰু আমি আমাৰ 2024ৰ যি লক্ষ্য, 100% ঘৰলৈকে পানী দিয়াৰ লক্ষ্যত আমি উপনীত হ'ব পাৰিম। Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Jali Ronghang arong along kedo Samelangso alangsun pining pen ningkan kethom soselo kangputang. Kelang mesen ajoine Karbi Anglong district pen angtan ahavar along penta kejui kelangji aphan arnivang ta kejui kelang arat atum chepek un-e pin an arat theklonglo. Samelangso alangsun pu ke-irlo pulote hako ahut Rengma pen Karbi rong kachokim dorapetlo. Laso ahut arnisi angbong masap sovet alam pen ning chi-oi dolo. Bonta aphi natnat ning chiroi dosi langroi along damra seme dengdet nang pusi labangso alangroi along damsi ok an chomungsi kardom chipi pen momo ta itum chibohong nangnelo. Kortelo, Rengma pen Karbi seme kachipi alangroi aphansi nonputa Samelangso pusi irdetlo pusi Mohon Kro lapen rong asar Jali Ronghang atum nangthandun. Bangso alangsun kangpupon ke kedamtang 2020 aningkan Phre achiklo niphai 25 arnisi Samelangso Local Development Committee atum ahin pensi ingpuponlo. Lasi labangso alangsun la-an sose kepamat ponji, kepalang me pon bomji aphan kaprek kaprek ahavar atum seta ladak langsun kelangji aphan kedam kevang rat atum aphan tovar mesen kedoji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council Tourist Department EM, Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin, Nilip MAC Pobitro Rongpi atum jasemet rong atovar pen ha Samelangso alangsun along an chelengthor atovar prapjin pen sai nangklem pipon nangji pusi Samelangso Local Development Committee ameiphu Mohon Kro, rong asar Jali Ronghang, Jaising Ronghang, Amos Ronghang, Kangbura Terang, Nondo Rongphar lapen rat atum ningje pen choningri pon pado. Labangso alangsun kelang mesen ketheklong pen ongdung arat atum lapusonsi heloving pen anta langsun kelangji aphan kevang arat atum dopik an pusi nangthandunthu. Kevang atum ta dolo, lapen Nagaland pen ta kevang ta dolo, lasonsi riso ejang atum ta kevang atum ongdung vang setame tovar aphan isi ahomoisa thetan do. Pi apotlo le putangte kevangji aphan atovar ave. Lapen ladak kesangkokji aphan ta ladak ta pharla ave, lapen kedo adim aphan ave, lapen aparta ladak gelong ta ave, laso apotsi nelitum isi kechetherak meme asonlo, lasi pini nelitum pherangke butung atum ta nelitum kachingrum pen kachiningri an ke lahelo. Sar Pobitro Rongpi aphan ta labangso alangsun along nangkerapdunji, nangchetudunji aphan nelitum hanglo, setame alangli vang apor avelang, lapen aparta Bokajan along MLA Momin Doctor aphan ta alangli ta sana thaksi kevang aphan apor chelongle langbon. Setame alanglitum MLA lapen MDC setame kevangji aphan labangso alangsun along nangkecherap nangchetudunji aphansi nelitum rong arat hoi pen, neli rong asar hoi pen neli choningrilo. Alangsun ke ajir dengpiklo, setame non ningkan kethom mesi dolang labangso alangsun. Ko pining lasi langmepik labangso alangsun, lasi kadokave Karbi Anglong atum aphan setame choningrilo labangso alangsun. Labangso alangsun langmepik pen ajok kevang abang atum ta dopik, lasi nanglitum aphan choningridun lahenlo, labangso atovar kave pen ajok penang an akesung dolo, lasi patumi apor setame ha kehelo pen kevang atum, Golaghat pen kevang atum setame do, lahai atum seta alanglitum tovar keheno pen ajok si alanglitum penang an kesiksak dolo, lasi dak Karbi Anglong kethe keding atum aphan choningri alam lahenlo, labangso tovar mesen pen labangso tovar nangselam asonte pusi choningri. Choningri abang ke lahenlo. Labangso alangsun, Samelangso alangsun, pining det pen pining an, ningkan thom pen pining ke ningkan phli pho setame kechoklo. Setame alangli ladak labangso alangsun aphan nangkelangji aphan avepinlang lapen nanglanglepinlang. Alangli vang asonte pusonsi neli choningrilo, athe kopima te ladak, kopisi ladak kenangji ma, ma do ma, ave ma, ma tangte ladak akerap dak pinangji ma, pinangne ma, alangli setame chinipo lapen theklongpo. Athe labangso langsun nangkelang ke heloving heloving ladak ilitum okol pu Nilip pu chot kalilo, ilitum ladak kaprek kaprek adet ahavar ba alongri atum pen setame ladak nangkelang vanglo. Lasi labangso tovar kedam kevang ladak Dilong setame ladak kavedet pen ajok kedam kevang kesunglo. Athe ladak nelitum committee nelitum ladak rong pen labangso tovar nelitum methang ajakong pen kadokave nelitum akerap avepin pen setame nelitum chipiduk pen labangso tovar nelitum hut pensi alangtum aphan kadokave vang bang nelitum pachelalo. Lasi nelitum non ladak bikhek abang ke lahelo, ladak local MAC chinghon asar Pobitro Rongpi alangli ladak vang pen angsong nangchingki kedam pen nelitum aphan akerap ladak nangpele pi asonte. Lapen aparta nelitum ladak Doctor Momin aphan setame kachinghon asarlo, alangliphan setame nelitum choningrilo. Koilamati pen Peter Langni report, KAT News. Borjan constituency keparlo Men Tisso arong along pini Jakhong niphai 13 arni Karbi Anglong District Congress Committee abitung atum pen solar project kebiji puke rat atum chekroidun thekthe pura Congress ayasong atum ta rat along arjapdun thepji pu akemang pen pini adim along an kahumri dam abirta nangli. Labangso along Congress ayasong penta rat atum alongsi arjapdun thip. Athe rat atum alongle chiri suri krenerkep alongle solar project aphan longle keparlo pu Men Tisso arong pen danglok rong krehini arat atum solar project aphan longle pithekthe. Athe bangso ahavar District Council alongle hako pen rong chokimbomlo. Lapen Bari Bithung ingcho-et aphi non apor lapu-an alongle solar project aphan longle pinangji puke rat atum karjap along Congress ayasong atum penta rat atum along arjap dunthipo puta Congress ayasongja atum pen Men Tisso arat atum aphan aning pathedam. Bangso kahumridam along Karbi Anglong District Congress abarim CEM Karbi Anglong Autonomous Council Joyram Engleng, Vice President Karbi Anglong District Congress Ashok Teron, ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Prodip Singnar, Vice President Roton Ingti, Samson Ingti Secretary, Satro Teron Kongchunbang Karbi Anglong District Congress Committee, Surendro Singnar pen danglok Congress asong along klembangphu atum kahumridam ahut rong asor atum sitame chetongdunsi kesung alam chethandun. Lasi kopi a-problem ma bedak vangji ansi nangkehanglo, amat nelitum kadokave district committee pen vangsi theklonglo, problem kedo ke dolo. Lasi laso problem rat atum kipu ateng te nelitum ke pek thekthe pulo. Laso alam ke council le do ta komat aphanlo keklem pipo. Dak kedo arat atum aphanlo, Karbi Anglong arat aphansi keklem pinangpo. Karbi Anglong arat atum aning khang-he ason abang ke keklem abang ke henodakji. Laso alam henlo. Pute pine a-memorandum, pine a-copy tang hoyat tang hoyat nelitum aphan nangpi, nelitum aphan nangpale copy si nangkechakdun pine ani. Lahenlo. Labangso solar project pen la rat aphan ale do ma sir? Rat aphan neli kelang dam ateng te solar pen ke ilitum North East along ke ale kedo ke ave. Ale kedokok ke dak pen laso solar abang ke ilitum la arni atur pen ajat pen pulote maximum apor abang ke non ason inghun bangthip ta doji. Ahut pen ke pine arve jangdut ta doji. Lapen ingkring nanglelo pute arni kesoji si arni keturji seta arni bangthi het. Amatsi langdam-etlo pulote kipuji 100 kilowatt putame, 100 kilowatt adim ke 20, 30 kilowatt apar longle. Lasi dak abang ke solar pen, pine akaprek kematha dolang ma ponchot. Solar pen anvet ke rat atum ta ale ave, council ta ale ave, lapen APDCL atum ta ale ave. Dak abang ke itum along ke langroi langjeng dopik, lahai langroi langjeng alongle green energy pulo, hydroelectric project, mini hydel, micro hydel, lason le phase wise itum klempi pulote hala abang ke ale do. Hala abang ke employment generate po, economic generation dopo, lapen lake le lapu thang akam ave lapu kepali bre alang abang ta utility along vangpo. Lapen solar pen abang ke ale kedo neli theklongle. Non nanglitum District Congress pen kopine kematha pon do mante? Rat atum pima non pini ason nanghanglo. Itum vanglo. Lapen kosonsi kerapdun nangji ma la abang ke rat atum along nelitum dolo. Rapdunpo. Te non kecharibom Autonomous Council atum pulo je la border protection aphansi labangso solar kebiji pu alam. Solar, lake border protection aphan ke aphrang ta decision enlo. Aphrang ke army cantonment si bipo pulo. Laso abang ta pleng un-edetlo, aphi si four lane abang hapu Dhansiri Reserve anat pen hapu ha Hebron damjuipo pulo. Halaso abang ke nelitum ingkirun cheklo, lasi pusi border abang nangpedena, natural boundary ason mo dopo, pusi four lane atovar ke pusi vanlo. Lapen hadak Biri Bithung abang atum alongle, tangka longlokji apot. Komat alongle ma patta pa-enlo nang, miyadi patta, lapen thengpi thengphrang do ma, pine kove arong do, Narikoi arong do, Tharvi arong do, Jangphong arong do, tame laso aret anta nelitum council pen TRP etlo. Laso ateng pensi ale pa-endun nang rat atum. Karbi Anglong arlo ardi kedonei lapen abarimnei kangtui angdeng toklang kacharli ahemtun angbong ke Diphu Govt College ta isi lo. Diphu Govt College along non hetjong principal anghoi kangni pon Jibon Neog aphan Usuka Tiripi Amei pen karcho padopon. Karbi Anglong arlo ardi kedonei lapen abarimnei kangtui angdeng toklang kacharli ahemtun angbong ke Diphu Govt College ta isi lo. Diphu Govt College along non hetjong Principal anghoi kangni pon Jibon Neog aphan Usuka Tiripi Amei pen karcho padopon. Diphu Govt College amena official chamber along Usuka Tiripi Amei pen Principal Jibon Neog aphan Karbi apoho, horai lapen certificate pen karcho padopon. Karchopon apot Principal Jibon Neog pen Usuka asong atum aphan kachoro pajirponsi Karbi Anglong arlo toklang ahin aphrang anat kangthurpon thekji aphan kengkam kachijorpon rapetji aphan choningpon. Ro pi pajirlo, nelitum nangkachophapon ateng pen pini nanglitum vangsi birta nangpangrumdun apot kevangjilang arni seme nelitum aphan nangcherap nangchitudun bom pusi nelitum ta ningthepon dolo. Karbi Anglong arlo kangtui angdeng toklang kacharlu hemtun pulote Diphu Government College ta isi lo. Si labangso Diphu Government College along non hetjong Principal anghoi kangni pon Jibon Neog sir aphan nelitum asong ahin pen archo padoponlo. Si labang alang seme nelitum ahin pen karchopon apot ning arong chipisi, nangchoro pajirsi kevangjilang arni Karbi Anglong arlo toklang ahin aso aphrang anat kengkam chijorpon thekji aphan sai keklem pon dam rapetji aphan seme alanglitum ahin pen tame nelitum aphan kachiningri padopon. Kedamtang Jakhong niphai 12 arni, arni kangsam porphai 4 apor malom Dikrenglangso Tovar Krongpli mate Mohon Ronghang arong along drugs awareness mate raki kecho pen chepajokji aphan cheroktok amei kepadopon abirta nangle. Pinpur ponme non malom ove kimi atum araki mate drugs kerim aphai kebatpik ajok, ove kimi atum amethang akai rajon kemesen atovar kedamji aphan katikuk dokok asonsi dolo. Lasi lahai phere meme mate kehenodak asai kachoklem pen kapajokponji aphansi lapuson cheroktok amei padopon. Labangso cheroktok amei kepadopon along Dikrenglangso Youth Committee mate DYC ameiphu Roton Bongrung pen mei chepaipuponsi DYC chunbang Welson Killing pen mei kepha alamthe jaiponlo. Sonsi laso amei along aluhi aman apeng pen Lumbajong Youth Team ameiphu Elwin Timung chetongdun. Lumbajong Youth Team ameiphu lamthe kejaidun ke drugs jongsi kechodun kechenglo pulote nangli kai arjon kachepahenoji along men kachethapdun kecheng mate kengkam kachejor atenglo pusi lamthe jaipon. Drug ahormu, drug kecho pulo tangte, kopisi ladak ta bidi kok, ladak ahavar ta lapuson ta jai mek nangkok ma. Pulo tangte, ladak ahavar ta, kali ning oilak ta, tame inut banghini kecho, kethek nong ason kok lo bon. Lasi laso drug ahormu kachinilo. Jongsi laso ahavar along jongsi komane drug, nanglitum eleng thona ningjelo. Aphrang ke TV pen nangsi kethek nangchot. Seta non ke kecho abang dokok lo. Lasi lason kedokok ajoksi pini ladak stem lason ajai mek abang ke dengpon dokok. Lason tahai bo. Neli kamatha ta mateng. Lasi drug kecho aphansi akimi ma khai numa puke neli sitame asapso chini lapen kepohel abang nelitum apurial abang. Laso alamthe ta mangsi neli nanglitum aphan pachini bon. Lasi drug kecholo pu tangte la drug kechirim pini pen ke drug kecholo pu ave kimi atum jongsi ke-onglo pini pen ke kecholo pu tangte lake kipu para bili sini angsong kedam aphan application keche-en. Anparta laso amei along rong asar Mohon Ronghang, Rongber Rongthak GB SGB pen chenglok pinnang an rat asai klembang manpeng kedo atum ta chetongdunsi mei along ardi dotjot pen padoponlo. Drug awareness program kebi ke nelitum la rong asor nelitum ta kurvangthulo, lason a-program ke kebi abang ke kenangsotlo. Lasi non kevangjilang ave atum aphan akai angbong kemesenji aphan ilitum dak Dikrenglangso ahavar kepachingthurji aphan, education aphrang keponji aphan, itum education lo si charli nangji. Non abang ke ave, non ave kimi atum ke drug kecho chihung rong, biri kemong chihung rong. Laso apotsi non alanglitum dak Dikrenglangso Youth Committee atum alanglitum chepatirpisi non ilitum dak sorkari, sorkarman kangbura rong asor pen nelitum chingvai-et, chingsai-et pensi nelitum laso program denglo, alangtum chepaduk pensi program denglo, lasi kurvangthulo, ansose nanglitum la ilitum Dikrenglangso ahavar kepame aphan nanglitum un-an nanglitum klemot, laso angbong nelitum parent body atum nelitum rong asor tame un-an nangcherap po. Ilitum kachingvai sarpi sarpo aklemang phar atum pen chetongpet pen chingvai ponsi chingsai ponsi non kevangjilang ave kimi mate ilitum pen chenglok keklem kedam kemesenji aphan, kecho kejun araki pen chenglok lahai kachiri mekji aphansi nelitum kachingvai sodak pen padoponlo. Lasi non ilitum theklong, la non lapu Dikreng pen up to Disama Road lapu sitame ilitum thekponlonglo je kecho kejun araki amonit atum sanchom sanchom tovar along lapuson ta theklong. Lasi lahai atum aphanta pachinilo je kejui chot kedam chot abangke nelitum thangta pudunde. Lasi non nelitum kapachini abangke kevangjilang abangke lapuson atovar along, konane athengpi arum along, tovar akung along kachingki kachethan dovet thakvet abangke nelitum thang pasung unde sitame kecho ahormu longlok lapen ke mek langno dak pen jongsi theklonglok pulo tangte nelitum Dikrenglangso Youth Committee ahin pen sodak pen kangsaipon padoponpo. Lapen jongsi lapuson ilitum non summer vacation si chakloklo, lasi summer vacation holiday pen aphi do tangte school dopo, school kedam kevang osomar do lapu pen. Lasi halatum aphan kether kehap lapen meme henonu lapuson arloso osomar aphanta kepudun lapuson ta do tahai lapen dolo. Lasi lahai atum aphan nelitum sodak pen mo nonphi kevangjilang abangke nelitum aphan adai abangke nelitum aphan nangpulongle lapen ke latum aphan nep nangsi nelitum ingsaisi, ingsaidet pen aphi lo tangte nelitum thana alongsi thonamkokpo pusi kaduk. Kedamtang Jakhongpo niphai 10 arni Adarsha Bokolia arong amekar Kisan Bechar Minari Teronpi prekjek akeso kachelonglok ajok Diphu Agriculture Colony apei apo ahem pen kajui pusi nelitum asai hem along birta nangpale. Adarsha Bokolia arong amekar Kisan Bechar Minari Teronpi chiklo ejon soselo prekjek akeso kachelonglok pen ajok hem pen damthap dampru mate ningjethap ningjepru ason mandetlo. Lasi keso kachelangji aphan asap akejoi kedo adim Diphu rongsopi Diphu Medical College and Hospital alongsi keso kelangji pura api apo ahem Diphu Agriculture Colony along pensi keso tame chelanglo. Seta kopai kelangno ajok Jakhong niphai 10 arni ke Diphu Medical College and Hospital along pen hem chevangbom ahut tovar ebeng choran aboha along an kecho ahutsi kajui pusi birta long. Alangli asomar bangphli lo. Lasi alangli chor Kisan Bey lapen api apo asomar atum choningrilo. Majok abangphu abangphi le theklong abang aling sitame la aber kipi phone number 7099374989 along hum iknon. News Desk Report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan birta mo ingtonik sinang. Offer, offer, offer. Sitel Electronic Store, ladak nanglitum inverter battery 150 AH Luminous lapen Microtech brand asongson ador kejum pen long ikji. Lapen langthu ta kali, ladak nanglitum LED Smart TV 43 inch lake 13,990, 32 inch 7,990, 50 inch 24,990 lapen 55 inch 29,990 pen longpon ikji. Lapen langthu ta kalilang washing machine, fridge 20% discount lapen AC Godrej 1.5 ton only 32,500 pen long ikji. Ahormu abang limited o. Lasi prapjin pen Sitel Electronic Store, Bokolia, near bus stand along humri dam iknon. La-an sose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri iknon. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. AGVB mate Assam Gramin Vikas Bank Khatkhati branch along tangka kachepanglim alam ke customer atum pen ahokpet akangsai kelongji aphan pura erset prungset kachesong bom ahut law and order atum pen lamchak kepipon ateng pachun pipedet aputhak customer atum pen pherangke amei kangni pon abirta Hanjanglangso pen nelitum apherangke Bisnu Lekthe pen nangpale. Police amhang heke. Police amhang lo bole theklonglelo, theklonglelo. Manager ke ring kong ko, আপোনালোকে আহিব, arrest কৰি লৈ যাব। Arrest কৰি লৈ যাব, আপোনালোককতো কিবা কৰি, এই কালি বোলে এৰি যাবে, আমি আমাৰ নিজৰ কিবা কৰাহে কিবা কৰিব, handle কৰিব। সেইকাৰণে আমি পুলিচ মাতা নাই। পুলিচ মাতিলে কি কৰিব? Arrest কৰি লৈ যাব। এক ৰাতি ৰাখিব থানা। Next দিন হ'লেতো bail কৰি ওলাই লৈ যাব। এইটো ভাবা। Ike nelitum atumi JLG apoisa ladak manager, AGVB Bank along manager Rupom De lapen JLG agency Pinky Das Mess alanglitum nelitum JLG apoisa sarpimar atum apoisa alanglitum chopidet. Apoisa kechopi mane alanglitum aphan chiklo ejon, chiklo jonthom, chiklo jonphli dolo, laso apoisa kechopi. Lasi nelitum atumi kachinlo, pini piji, pina piji pubom, lasi pipedet ajoine atumi nelitum chetong-iklo, lapen atumi aning sam nelitum kechetong-ik pen ke, SDPO John Das, SDO Magistrate Changki Kesok, lapen OC Roman Bordoloi atum anta nelitum aphan isi alam chak nangpi nelitum aphan, baji throksi pen, alanglitum baji throksi lote la bank, AGV bank nangpu pipo, poisa abang anuttin atang ahat along, asarpimar along tangka long-ikpo pusi, nangron-ik lapo pusi kipu. Sitame todap adap pen itum baji throk pen ladak sarpimar atum kangchir kelang-ik pensi ladak kedo. Alangtum poisa longpo pusi alangtum kematha pensi ladak alangtum ingni prong pensi kedo. Pon sita jo, non alangtum theklong-ikji, non ta AGVB bank khuli-ik-elang, inut ta ladak a manager ta vangvelang, a ladak cashier vangvelang, ladak a peon vangvelang non anta. Lapen alanglitum police, CRPF nangtoi si achin nangpot krai si alangtum ladak gherao nangpakori nelitum aphan. Atumi police atum kevang ahut kopilo lamchak nangpikang ke? Tove lamchak nangpikang ke nelitum aphan OC anvet le lamchak nangpikang kali, SDPO John Das, SDO Magistrate, OC atum anta nelitum aphan baji throksi pen ladak bank nangkhuli-ikji, bank khuli-ikpo, poisa atangka anuttin ari along tangka dolapji pusi, anuttin arhut ta longji pusi lamchak nangpikang nelitum aphan. Laso ajoine si nelitum ke pini ladak press meet aphan. Ateng pen nangtum pedap apor along lapuson raikom saiki atum khobor kori-iklo ma? Nelitum OC aphan phone kori-iklo. OC aphan nelitum 7:30 pen nelitum phone kori-iklo. Baji throksi ra adha ghonta laso apor pen nelitum kori-iklo. Anta OC abangsi nelitum aphan nangpulemde, nelitum poisa kiri damlang. Dimapur si do, 10 baji lote, baji kep lote nelitum dak nangkelelo. Poisa pen vanpo, OC aphan nelitum poisa kehang kali. Hadak manager, JLG. OC amen koson-iklo? OC amen ke Roman Bordoloi pu ladak nelitum Khatkhati Police Station a OC lo, OC si poisa ke arrange pusi nelitum aphan abare bare poisa mane phone nangkori. Mess, Pinky Das Mess, road gate sat. Documents clear হোৱা নাই। Document ঠিক নাই। Documents clear হোৱা নাই। Documents clear হোৱা নাই হ'লে পইচা একাউণ্টত কেনেকা ভৰি গৈছে? একাউণ্টত পইচা কেনেকা ভৰিলে? একাউণ্টত পইচা ক্ৰেডিট হৈ ডেবিট কেনেকা হ'ল? তাহাঁতে কৈছে যে ডকুমেণ্টছ ক্লিয়াৰ হোৱা নাই। ডকুমেণ্টছ ক্লিয়াৰ হোৱা নাই হ'লে ওপৰৰ পৰা কেনেকা পইচা তাত ওলালে? কেনেকা সিহঁতে উইথড্ৰ কৰালে? কেনেকা পাৰ্চনেল একাউণ্টত ক্ৰেডিট হৈ ডেবিট কেনেকা হ'লে? এইটো আমাৰ কি মানে আনচাৰটো লাগিব। কেলে সিহঁতে প্ৰেছ মিট কাৰণে কালি পিংকিয়ে দিব লাগিব আমাৰ কাৰণে। এইটো আমাৰ আজি উদ্দেশ্যটো এইটোৱে আছে। আমাৰ আজি পইচা লাগিব। যদি আজি আমাক পইচা নিদিয়ে, আমাৰ কোনো একশ্যন ল'ব নাপায়। আমি মহিলা, আমি হেণ্ডেল কৰিম। মেনেজাৰ, JLG, আমাক চব হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব। আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব, মেনেজাৰ আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব, পিংকি আমাৰ হেণ্ড অভাৰ কৰিব লাগিব। পইচা আজি 4 বাজিলৈকে আমি ৰখিম, এতিয়াও ৰখি আছো আৰু এতিয়ালৈকে ৰখিম, তেতিয়াৰ পৰা আমি একশ্যন ষ্টাৰ্ট কৰিম। লেট কৰাটো এইটোহে আছে উদ্দেশ্য। লেট কৰি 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 পিছত ক'ব আজি চালান হৈ গ'ল, কেছটো আমি তাতে দি দিলোঁ, আপোনালোকে আমাৰ পইচা বি নাপাম, কেছটো বি আমি যাই কিনে কিবা কৰিব লাগিব। এইটো আমি এনেকা অকৰা আমি এতিয়া নাই। আমি খালি প্ৰথম টকাটো সবে পাইছে, ছেকেণ্ড টকাতে গণ্ডগোল লাগি গ'ল। মানে আমাক হেণ্ড অভাৰ কৰি দিলে হৈছে। আছে, কাৰোবাৰ আছে 60,000 কৰি কিনে পাঁচজনৰ গ্ৰুপ আছে, তো তাতে 3 লাখ আছে, কাৰোবাৰ 4 লাখ আছে, কাৰোবাৰ 5 লাখ আছে। এনেকা তাৰ মানে যাৰ ৰুল ৰেগুলেশ্যন যেনেকা আছে, তাৰ এমাউণ্টটো বি এনেকা আপ ডাউন আছে। আৰু কমচে কম নহ'লে এতিয়া 25 ওপৰ যাই আছে আমাৰ গ্ৰুপকেইটা। যাৰ যাৰ পইচাটো বেংক পৰা আহিছে, আহি কিনে উইথড্ৰ সেতিয়ে কৰিছে, মানুহ লোৱা নাই। কেনেকা উইথড্ৰ কৰিছে এইটো বি আমাৰ লগত কিবা নাই। আৰু সেতি কৈ আছে, এতিয়া কথা হ'ল যে আমাৰ গ্ৰুপটো যদি লোনটো ওলাই লোৱা হৈছে, লোন পইচাটো উইথড্ৰ হৈ গ'ল, এইটো কিস্তিটো এতিয়া ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল। আমি যদি কিস্তি, আমাৰ হাতত পইচা অহা নাই, আমি কিস্তি তিৰাব নোৱাৰোঁ। আৰু কিস্তি তিৰাব নোৱাৰিলে আমাৰ চিভিলটো ডাউন হ'ব। এতিয়া গোটেই মহিলাকেইটাৰ চিভিলটো ডাউন হ'লে এইটো ৰিস্কটো কোনে ল'ব? বেংক ল'ব না পিংকি দাসে ল'ব? এতিয়া আমাৰ এইটোহে বিচাৰ লাগে। আৰু আজিৰ ডেটত এইটো 24 ঘণ্টা পিছত সিহঁতি ক'ব কেছটো আমাৰ ইয়াতে পৰা চালান কাটি দিলোঁ, ডিফু গৈ গ'ল, গুৱাহাটী গৈ গ'ল। এইটো পিছত আমাৰ কোনে আমাক কি দিব? আমাৰতো আজি বিচাৰ লাগে আৰু আমাৰ পইচাটো আজি cash to cash, hand to hand আজি আমাৰ 4 বজে আগতে আমাৰ পইচাটো লাগে। এইটো পিছতে আমাৰ মহিলাক কোনো ৰুকিব নোৱাৰিব। কেলে মহিলাকেইটা নিজৰ আমাৰ গোট আছে, মহিলাৰ আমাৰ যিমান আছে, আমাৰ VO গোট আছে, আমাৰ SHG গোট আছে, সব মহিলা মিলি কিনে আমাৰ কি ডিচিজন ল'ম, আমিহে ল'ম। তেতিয়া আমাক কোনো পুলিচ আহি কিনে লাঠি চাৰ্জ হওক, যি চাৰ্জ হওক, আমাৰ হাৰাচমেণ্ট হওক, কোনো একো কৰিব নাপাৰিব। আমি আজি আমাৰ লাগে যিমান হ'লে। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke la-ansi kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.